pahima punguanon mau lihat tema dihita saluhutna. Mau lihat tema di pasat rohanami tuhita saluhutna amanginang suang soni nang parhalado
remaja na poso, saya di pasu-pasu Tuhata ma nan diulan di tangan dohot pikirata, marsangap ma Tuhata. Amin. Salom, horas madihita sa luhut na. Hurian itu hata ala na yung mulata na maparminggota, taparadi marohata martang yang nahohom mahita di bagasan rohata be. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akalangit, marolopolop mahamu ale aka partigor, mangasahon Jehovah talup do marede aka naujur maroha. Haleluya. Ale Tuhan debata, suruh matod di porbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gada haporseon nami marhite-hite pakirimon na mangolu.
asa toktong huingot hami, nahehe dohami muse sian namate, songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Marede hita. Tatangihon ma patik ni debata, ima sian patik parjolo, sahat rodi patik paupaton, patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, Yanggo tunggabe si sobaon manang sioluan, patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata yanggo soture dalanna, ay hona uhum na dosugot akan na marsineang di goarna, patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaonom ari maulahamu nasa siulaon muna, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dan jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam, ai dinaonom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi, maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai, ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marede hita. Tuhan
seperti ma dosa tanagodangi diadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho, jala rodi saleleng nileleng na doa sini roham, say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jot-jot dohami mardosa maradopon ho, jala jot-jot dohu sungguli hami rimasmu, marhite sian pangalaw sion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalaw sion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Musat peak kadolog jala humutal akarobean, alay anggo para sini rohaku na sotupa musat sian ho, jala pada ni hadameokku na sotupa humordit, ninna Jehovah siasi ho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede hita. Tabegema hatani debata, turpuk epistel di parminggota pala di sadarion, ima natar surat di sada Yohanes bidutolu, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu, marsikat sori ma hita majaha, hami mana perjulu, alai di ayat pitui ra mahita. Ida hamuma godang ni haholongon nabi nasabasahon ni amaitu hita, ay targoar do hita akka anak ni debata, jala akka ido hita tutu, dibaheni dang ditada portibion hita, ay dang ditada anggo ibana. Ganup na makirim songoni di ibana, diparbadiai madirina songon ibana na badiai. Diboto hamudo na mabuat akadosata do ibana ubahen naro, dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Rap mahita. Hamu aka anaha, unang dipaoto-oto halak hamu, siulaon hatigoran, ido natigor, songon ibana natigori, ima sahatna martangiang mahita, martua doaka natumangihon hata ni dobata, jala naopeopsa. Amen. Marede hita.
dakon maha porseao tai, songo na hinati dakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehoba nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siaton di porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhatan, natumau na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, natua tu banua toru dung ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehoba, amanai pargogo nasohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora suda. Tabegema ede puji-pujian nasino arahon ni punguan ina Ester diuduti ma dohot punguan ina Kamis.
Tabegema tikting na masa di huriata di nasa mingguon. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapi huti hutma tikting nama ragam di Minggu ta sadarion 14 April 2024. Naparjolo guarni Minggu ta sadarion Imam Minggu Misericordias Domini. Lapatana gok asini rohani Jehovah do tanoon. Topik ni Minggu sodang dibohi ni Jehovah madongani hita. Napaduahon kelompok kortu parminggota di 21 April 2024 naparjolo di pukul 7.30 namangisikor ima ina Hanna, ina Debora, ama Salom, ama Jeriko. Di pukul 10 namangisikor ima ina Kamis, ina Esther, festival kor paropuan, remaja, dohot ama Huria. Di permingguan pukul 10 pitu namangisikor ima NHKBP. Napatoluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 21 April 2024 nanang roon kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 16 April 2024 sektor Korintus off. Di sektor Judea di keluarga TS Sinaga Boru Sianturi. Di sektor Kanaan di bagas ni keluarga Nyonya Situa Abe Ritonga Boru Pakpahan. Di sektor Efesus di keluarga R Hutapea Boru Manulang. Di sektor Galatia keluarga B Lumban Gaul Boru Siregar. Di sektor Filipi di keluarga R Sihaloho Boru Manurung. Di hari Rabu tanggal 10 April 2024 di sektor Sion di Bagasni keluarga J Gultom Boru Butar-Butar. Di sektor Betania di Bagasni keluarga B Simanjuntak Boru Simamora. Di sektor Roma di Bagasni keluarga J Situmorang Boru Simamora. Di sektor Nacaret di Bagasni keluarga L Sibagariang Boru Pangaribuan. Di sektor Kolose di Bagasni keluarga D Sitompul Boru Simanjuntak. Di sektor Bethlehem di Bagasni keluarga L Tumanggor Boru Pasaribu. Molo alamatnya amang inang tabereng madi acara ta masing-masing. Napalimahon jadwal kreativitas pesta pembangunan. Di Minggu ta sadarion di kebaktian pukul 7.30 kreativitas sian NHKBP dohot di jam 10 ima kreativitas sian ina Kamis. Di Minggu 21 April 2024 nanang roon di permingguan pukul 7.30 ima sian ama Salom dohok di pukul 10 ima sian remaja. Napaonopon amplop tu dana festival kor paropuan. Di hari Minggu ta sadarion patupauta do papungu amplop lau manolopi lau manggonopi dana si pakeon ni paropuan ni huriata na dohot tu festival kor paropuan se HKBP distrik 28 de Boskap. Tapasahat mai ditiki papungu pelian paduahon. Napapituhon dak danak nasorang. Di hari Senin tanggal 8 April 2024 di basa-basahon tuhata do sada dak danak boru di keluarga Yosua Pardede Boru Tobing. Hipas do dak danaki suang songoni nang natorasna. Napawaluhon ibadah sektor gabungan sekolah minggu. Di hari Sabtu 20 April 2024 nanaing ro patupauta do ibadah sektor gabungan sekolah minggu ima sektor Kanaan dohot Galatia. Maringanan di Bagasni keluarga P Sinaga Boru Tumanggor. Alamat Nasida Kampung Sindang Karsa RT 2 RW 4 nomor 20 masuk pukul 10.05 WIB. Napasiahon Padidion Nabadia di hari Minggu 21 April 2024 naneng roon patupaun ni huriata do Padidion Nabadia
tu akan nanaeng madohotisa boy ma mendaftar tu huria melalui situa sektor tabe. Jala pinangido matunatoras naung mendaftar hon ianakonna asaroma madohoti perguruan ima di hari Jumat 10 April 2024 mulai pukul 10.05 WIB. Napa 10 hon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 21 nanaeng roon patu paut tado papungu amplop diakoni sosial tapasahat mai ditiki papungu pelean napa 2 hon. Napa 10 sadahon sosialisasi panitia pesta pembangunan. Di kebaktian pukul 7.30 maaf saya ulang hami. Di kebaktian pukul 7.30 dohot di pukul 10 sadarion begio tama sosialisasi sian panitia pesta pembangunan ni huriata. Tapi gemayan nondung sipul majaha tikting. Napa 12 hon. Pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Moliatema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan April 2024. Tu akan naso pasahaton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Napa 10 toluhon. Torop ni ruas nama dohoti par mingguan tanggal 7 April 2024 godangna 102 halak. Napa 10 paton ruas na berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 51 halak, ulang tahun pernikahan 3 halak, 3 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 8 April 14 April 2024. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tersurat di Pesalmen 20 ayat 5. Saya dilehon matuho sisubut roham jala dipasaut manasa sakapmi. Napa 15 hon. Pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napa sahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 20 sadakaka godangna 4.750.000 rupiah. Napa 10 nopon pelean bulanan menang pelean tahunan. Torop napa sahaton pelean bulanan menang tahunan di bagasan mingguon 25 kakak godangna 6.475.000 rupiah. Na 10 pituhon keuangan huria. Huria godangna 10 sada juta 157.425 rupiah. Tu pembangunan godangna 6 juta 61.350 rupiah. Sentralisasi manang pusat godangna 10 juta 141.725 rupiah. Pengumuman sude 20 juta 160.500 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang nasala redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Songonima tikting namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata ma peliani bain sangap di guarna. Saunari tabegema sosialisasi sian panitia. Shalom, horas madihita amang inang. Nau parsangapi hami amang padita nami eta pubulon. Suang songonima na di parsangapi hami totong ima perhalado nami. Suang songonima na dihawalongi rohanami sa luhutna amang dohot dainang ruas ni HKBP Resort Cimanggis. Dohot di naposubulong na dihawalongi hami. Parjolo sahali madok muliati rohita tua mata perdenggan basai ala dilihat dope dihita hai pason di tikion
Boido pehita marlas niroha ima di perminggota natapatupa apala di tikion. Alani tamado hita madok ngoliate tua mata perdenggan basai. Izin ma amanginang hami jongjong lison son panitia ima sosialisasi terkait pesta nanang sipatupauta ima di tanggal 5 bulan 5 tahun 2024 ima pesta pelunasan rumah dinas pendeta. Mungkin terkait sosialisasi ngampir sudah bera di sektor-sektor di sosialisasi onon. Ale mungkin godang dora ruas naso pala persidohot manang dang dohot diakka pertanyaan. Jelas di somma di sosialisasi kami nang diulaku kami mamuse. Na perjolo panitia nunga patupahon pencarian dana lewat musik live streaming. Ima dari patupa di tanggal 27 tahun 2024. Mardala doho dengan acara tai. Nomor 2 di patupa do kreasi na binuan ni kategorial ni huriatta. Jalanunga mardala beon di pukul 7 doho di pukul 10. Nomor 3 di patupa do pencarian dana lewat proposal sifatnya eksternal. Sebanyak 740 eksemplar. Nunga terdistribusi hobbe na mangon tuganup panitia tuganup sektor doh tuganup kategorial sampai di tikion amang inang na terdistribusi maneng naung terrealisasi paling dope adong hira-hira 50%. Jadi marpangido kami amang inang doh di amang inang na padalaton proposal asa boy manian diusahaon laku sudi proposal tayate. Nomor 4 di patupa do lelang makanan minimal 2 picis per sektor. Do lelang buah minimal 2 picis tong per sektor. Bumanya namang inang terrealisasi tong di setiap ganup sektor. Nomor 5 tapatupa do lelang ulus minimal 2 bulung per sektor. Hargana ulos bordir 1.250.000 ma per bulung. Bolo ulas polos 1 juta ma argana. Termasuk mamang ison jaket. Jaket tong mamuse minimal 2 piece per sektor. Marpangiduan hami amang inang, buminian terrealisasi dengan sektor. Jala di puncak pesta ima anu diuluson amang paditata turuas nama mesan ulusi. Nomor 6 di patupa do janji iman per keluarga. Panitia nunga mempersiapkan amplop khusus. Jala nunga didistribusi beon didistribusion panitia beon tuganup sektor. Marpangiduan hami panitia amang inang. Asa di papunguma melalui koordinator sektor masing-masing. Mulubui paling labak manian di sektor tu panitia tanggal 24 paropat tahun 2024. Nomor 7 papungu sakti-sakti do hita baik sektor dohot kategorial. Laos iman no siluata siluan di sektor dohot kategorial dipasaha matu panitia melalui tortor tujolo di hari puncak pembangunan ini. Nomor 8 di pesta puncak patupauta do lelang barang gudangna 10 piece dohot lelang makanan jenisna panggang ayam padar dohot sasang termasuk mah buah. Nomor sia di pesta puncak patupauta do lelang lagu ima nabinuan ni artis-artis HGBP Resort Cimanggis. Jala dilihat do kesempatan turuas nanaing lelang panggung. Jadi setiap nama nyumbang lagu ikon adong manian siluana maneng partisipasina. Akka ruas nama nyumbang lagu boy mai didaftar tu panitia sebelum hari H. Nomor 10 di pesta puncak tapatupa do tortor panitia. Dohot tortor perhalado termasuk ma kreasi nabinuan ni amang paditata do inang padita. Amsal 10 ayat 25 nama dok. Siapa banyak memberi berkat, diberi kelimpahan. Jangan jadi bendungan berkat, tapi jadilah saluran berkat.
Songonima na budi sa cilok kami na ipadarhami di pesta pembangunan pelunasan rumah dinas pendeta Hagabiro sa Cimanggis. Tuhan ma nama masu-masu hita sa luhutna. Tabigema ede puji-pujian nasional rahon ni punguan ama Salom diuduti ma muse dohot punguan ama Jeriko.
Marede mahita laos dison mata papungu peleata sada a dohot sada b. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Tajalo maha tani debata nagabe barita nauli di pasarata di minggu sadarion, dienet sian buku pesalmen bidu 4 ayat sada sahat rodi ayat sia. Takas mata pehutihut hucahahon di tonga-tongat. Ede sian si David, say alusi maahu ale debatani hati goraku ia hujouho,
jala palubang au jupa hagogotan, asi maroham diau jala tangihon ma tangyaki. Ia hamu pinopar ni jolma, sadia lelengodo lea rohamu dihasa halauki, sadia lelengodo haholongan ni rohamuna nasohasea, jala dioromuna gabus. Unang sobotohamu, marhasurungan do di bahe Jahoba akka hasianna, matua ditangi ho Jahoba do, molo hujau ibana. Hol sohok kamu hiamma asa unang dapotan dosa, marhusari marohamuna dung rodi podomak kamu, asa sonang hamu. Pelehok kamu ma pelian hati goran, jala marhaposan tu Jahoba mahamu. Lando akan nama dok, tung ise ma manupakon na ding gatuhita. Alai alai Jahoba, say pasodakom matuhami sodang ni bohim. Gumodang dolas ni rohaku dilehoko sian dinasida, dihamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu. Sonang doau, hupapeak huhut mamitornok, aisa sadahodo alai Jahoba, pasonang ahu maringanan. Ido sahat. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, boha tehehita naron waeng di kibatia pukul 10, bodo penok kamu modom borngin nai. Sinok dope hamu modom borngini, 3 jom hamu modom saborngin. Molo sian parsagini partikian 24 jam sadari didok ikon seimbang dibagi tulu mon. Walu jom may tapake karejo manang mulaulaon, walu jom na paduahon mon merawat diri secara jasmani dan rohani termasuk ibadah, walu jom mon mudum. Sahat dope walu jom pamumudum borngin nai ngadungu-dungu hamu tersunggul tabereng mada mudum rikok doi di pamatang tau, merecovery, memperbaharui sel-sel di jaringan di tubuh tau. Haru mesin na terbayan sian bosi ikon ibaid doi bana istirahat, asa boi bana continue terus maksimal menghasilkan. Lemah hita jolmon na ibayan siat tanoon dengan penuh keterbatasan macari kodo ikon beristirahat manang modom. Tidur adalah pemberian Allah yang harus kita syukuri lewat malam hari. Alain waingon ngagudang takolak kamu namol modom. Di sudi belahan dunia ngagudang lam torop jolma namaul modom. Di dook molo di belahan Amerika lebih sian 10 juta pil tidur saborngin dikonsumsi masyarakat. Alani maul namudum. Molo di Korea Selatan adong lebih kurang 100.000 halak tiap borngin nekon mengkonsumsi pil tidur lebih sia 20 biji sahalak. Bohama asa boy mudum. Tutuan gak bisa ada persoalan. Ala nung alam torop hita na mengidap insomnia. Alai marhita jamita sadarion ikoboy manyakiton sinok mudum. Aledang di soda di jauh do budari. Alai mau lutung boy beho mudum iso bamudum. Yaudahlah silakanlah. 30 menit terhilala. Abdi bohai jauh dang beho mudum. Moloon huliak kesempatan mudum maho 30 menit. Hudungoy hami pianon. Ado somala nama bekala maul mudum. Ano nama bek kamu maul mudum? Haima itu halus na nobal ga. Pikiran. Ala ni godang ni pikiran, kekhawatiran, angan-angan, keinginan-keinginan, doh do termasuk ala ni sogo ni rohatu halak, ala ni hata-hata ni halak, on boy do mabaik kita, dang boy mudum, dang boy sinok mudum,
pete dah sugut kok kujupangi joy man. Iba hata-hata yaw songonon. Dang boy sinok modom. Dang sabar iba na maho pagi lahu pajupang dohot nama besugo ni rohon manang napa hata-hata iba naon. Akana huguarion. Hea dia lami parpesalmen. Adong halak na memfitnah ibana. Na patubu-tubu hata na sositong taringotu ibana. Memberikan tuduhan-tuduhan palsu kepada pemazmur. Dia sudah mulai mencoba klarifikasi, tapi tetap saja timbul tuduhan-tuduhan palsu atau fitnah bagi dia. Alai sadana berbeda ipatarida ho parpesalmen, anggo bornginei sinok modum. Alai do ibana nakin dia siai sonang doau hupa peyak, huhut mamit tornok, hola peyak mamit tornok. Asperes sebutamu do, asal peak renges, dinggat dua peo. Aspemo asal peak modum. Parpesalmen hola di papeakin na mami ternok. Sonare suku-sukun na ahadu puang rahasia ni parpesalmenon. Asa boy benotan no muse songoni tong-atong ani perdalan ani ngoluta di Portibion. Bohado di bain parpesalmen manang Raja David. Ubain na bui bana molo peak mami ternok. Hape gudang persoalan di bana. Guk parukilon na, guk na maben na jatuh ibana, guk na memfitnah ibana, guk tuduhan-tuduhan palsu tu ibana, alai boy hola peak sinok modong. Sia turbuhon adong matulu na boy odol honon si tirwota. Na perjolo ima jauh-jauh tutuhan dewata. Berseru kepada Tuhan. Adorang somodo polopi tangami martangi ako tutuhami. Disude parukilomi doho si taunomi. Disude aka fitnahan ni jolma manang tuduhan-tuduhan na sositong itu lopit tangami martangi yang tutuhatai. Didok molo unta di timur pinoma dua hali sadari ibana ikon uduk di jolo ni tuanna. Pada pagi hari ikon uduk ibana ni manugok nai di jolo ni tuanna lau majalo ape honon ni tuanna ma boban sibonon ni bana merdalan sadari. Dungi botari nai adorang soiba ni bana tu hadang na istirahat uduk do muse untai pa dua halihon di jolo ni tuan nai asa angkaton ni tuan nai manu sude boban nai boy may bana istirahat sonang may bana tu masuk tu hadang hitaon akayana kon ni debata gabe amata naing do songoni nguluton ganupari manugot nai tapasahat dirito tu ibana bodari nai pe tapasahat tu hatai sian nama mulai siat sahat tu nama ngujung lumobi di bodari nai ngaluja hita merdalan mabuaboban sadari tuduluk tutoruan borngin nai uduk ko di jolo ni Tuhani pasahat asa ibuat Tuhan bebani asa boyho sinok modom martangi yang diadopan ni debata odo rahasia ni parpesalmen na parjol asa boy ibana sinok modom ai dia behoro ana pola tahabieri ai hatan itu hatta do madok roma hamu tuau hamu akan alu jajalana sorat hupa sonang pe ham dia biadong haulion na asing si haraponota molong adong paddohanon sia tu hatta tu hita saluhut asa mologodang besi pikiranmu mologodang pe akan namangarsahi ho na manusahi ho na memfitnah ho pasahat mai tutuhammu unang pitor para loa bain pasaha mai tutuham. Jala ingo mga risikot tay sebagai anak ni debata. Di sada Johannes widutulo ya sada sa to ayat na papituhon na kaning di epistel tay nga didok molo didok do hita anak ni debata dang ditada portibioko. Songon Kristus na so tinaddan ni portibion. Lapatan na natagamon rodo parukilo tu hita saluhon. Songo dia pe partording na taulahon tahangoluhon sudah hitaon adong bedo parukilon. Parukila ku adong parukilamu na pi adong. Mulai suku kamu na saping mune gok parukilan ni. Asura sudah hita mangarukari parukilo taon. Olo nama hola parukilo sadari ota ceritai sampai botarian nonga. Molo didok hata padohan na asing sisakui sahih na bedo. Nasotar pa buah-buah hita do parukilot.
Alani i molotung ropek kaparu kilo si songon itu ho sadok sian sada Yohanes biddu tolu ayat sada soat pitu madok, jangan terlalu heran dengan itu. Jikalau ada orang yang membencimu, memfitnahmu, menuduh tuduhan yang tidak benar denganmu, jangan terlalu heran dengan itu. Engkau adalah anak-anak Tuhan. Anak-anak Tuhan tidak dikenali oleh dunia ini, bagaikan Kristus yang tidak dikenal dunia ini. Maka penderitaan itu memang sudah harus kita terima. Paru kilon alani hasit tongani saya nartatagam rodo itu tonga-tonga ningolut. Asal moloroi naing tadok di bagasan hapor siota nang mate piau nang tos hosakon angguau di labung itu hakid. Allah anakon na doa. Dibain Tuhan Yesus anakon na doa. Alani ijo-jo mahita tutuhan debata. Didok diturpu tai unang soboto hamu. Marhasurungan do dibahen Jehovah akka hasianna matua ditangihon Jehovah do molo dijou iban. Marhasurungan do dibahen Jehovah tu akka hasian. Akka ise do hasianna om makahala nasai Roma porus tutuhani. Nasai jou-jou tutuhani. Nasai marhaposan tutuhani. Disudi gulmi ningoluna. Didok matua ditangihon Jehovah do molo dijou iban. Imana parjol. Napadua hon dung jauh-jauh hita tu debata didok di napadua honon hohom diam. Di ayat 5 didok hol sohon hamuhian ma asa unang dapotan dosa marhusari ma rohamuna dung ro di podoma kamu asa sonang hamu. Dalam bahasa Indonesia, biarlah kamu marah tapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu, tetapi tetaplah diam. Molo taringo na murukon, kita umat manusia adalah ahli-ahli dalam kemarahan. Unang ma ijotik apalautik, itor mengamuk. Kita adalah ahli-ahli kemarahan. Tetapi syukur bagi Tuhan, karena Ia adalah ahli pengampunan. Sebagai anak-anak Tuhan kita digiring ke sana. Jangan lagi sebagai ahli-ahli kemarahan tapi ahli-ahli pengampunan. Didok ia tarimas hamu unang mamardosa, unang masanga mitop mataniari somitop rimas muna, unang pasiatamu sibolisi. Efesus 4 ayat 26 sampai 27, apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa. Janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu, dan janganlah beri kesempatan kepada iblis. Memelihara kemarahan itu sama dengan menggenggam bara api di tangan yang siap dilemparkan kepada orang lain. Maka yang pertama terbakar adalah kita. Masih syukur tepat dengan sasaran. Kalau tidak tepat dengan sasaran, maka hanya kita yang celaka, terbakar. Dan kalaupun seandainya tepat sasaran kita lemparkan bara api ini ke orang lain, bisa jadi mungkin dia akan melemparkan balik ke kita bara api yang lebih besar. Demikian berlangsung seterusnya. Ini sebuah tindakan kebodohan. Maka jangan memelihara kemarahan. Itu akan mencelakakan dirimu dan juga orang lain. Dumenggama songon naun idok naking di awal, kita hidup mengampuni. Ampunilah. Maka ketika firman Tuhan menegaskan di nomor 2 ini, diamlah, hohom maho, lapatanna, ayo sebarkan pengampunan sebanyak-banyaknya kepada setiap orang. Dungi molo didok hohom dison, mengevaluasi diri. Sutungdo tutu alani hita memang muruk. Sutungdo alani pabahenata adong hamuruhon manang kemarahani. Alani rikot adong evaluasi diri, pusatkan pikiran kepada Tuhan dan persembahkanlah syukur kepadanya. Mana dumenggan si bahenota di nomor 2 mulai dok hohom. Jadi hohom dang berarti dang taulahon agia aha alai dipodomami di dok marhusari ma rohamuna. Berkata-katalah dalam hatimu. Itu evaluasi diri maksudnya. Tetapi tetaplah diam. Jika kita melakukan ini, memang keadaan tidak langsung berubah. Tetapi hidupmu yang diubah. Untuk menghadapi fitnahan, tuduhan tidak benar, menghadapi penderitaan, hidupmu yang diubah.
Kalau kita bisa diam, mengevaluasi diri, hidup dalam pengampunan. Nabatuluhon omana parpudi. Majalo sodang nibohini debata, menerima cahaya wajah Tuhan. Sodang nibohini Jehovah debata tado, nagabe sumber nilas ni roha doho sumber ni damai sejahtera di tonga-tonga ni ngolutta. Didok di ayat pitu bagian A, laddo akan nama dok, tungi sema manupakon na dinggat tuhita. Alusna cahaya wajah Tuhan. Sodang nibohini Jehovah. Ganup kebaktian molo dihuriat tahak KBP, ada orang sosaha tu amen amen amen, saya dipasaha don marhite pasu-pasu. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midah. Alani ita jalo maun. Aisianido pasu-pasu nagabe lasni roha dohot hadameo dihita. Tajalo masondang dibohini di Tuhan debata. Dibaheni unang misalnya adong nian binereng holan sosai dope kebaktian sosaha dope amen amen ngabusi sahaw ni tormulak parjulu so binutohan na ng lilion na misal. Apalagi mo lutab acara yotik berek kamu hari Minggu tanggal 20 adong padidion ngaguda nga nung mangisiri so ijalo dope paso-pason so binutohan na nilojong na hapi o palauti do tabat caray mululon na ba dia tabat tong acara ngalaw marmula hono hola di jalo roti do angguri nga sahiben narwana lawi bana mula tinggal paso-pasuna manang di partangyangan serong do pe binereng rakmat do alea manami do pe nga sibuk perjauhi macetek kompor na kecetek in hapi saya berdoa kami paimahon palason supne itu kan saya berdoa paimahon dah dan bitrolan amin amin dia supne torningo dang saya berdoa paimahon on alia mana minna dope ngalau tu dapur keletek mol musim metong mangulu kompor gas non ya sabarlah jalo jo pasu-pasu sondang nibuhini debata ai ido na gabe sumber ni lasni rohata dohot na gabe sumber ni dameni roha dihita didok di ayat na pawaluhon gumodang dolas ni rohakku dilehokko sia dinasida dihamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu sian ise sian halak nama bain tuduhan-tuduhan palsu itu para pesalmen gumodang do dihilalai bana las ni rohana dilehot Jehovah sianaka halaki tung pepanen raya halaki alai gumodang las ni rohana alania ala sondang nibohini debatado na dipasahorhon tu ibana manang tutonga-tonga ni ngoluna atong dihamuna manami na nami saluhutna di atas ni saluhutna nang ginoara sinakaning boy madohonota di bagasan ngoluta bodari sonang doaw hupapeak mamitornok debata Jehovah sasada ibana ma napasonang hita maringanan boha tahe mudum do pena saping min atau suruh mudum nakingani dungoy majo ngasay be asa doho imana ditangyangon mulu ngadungo be amen martangyang maita puji-pujian dohot hamalateon di pasahat rohanami to ado pamuali Tuhan di minggu sadarion totong lo dipakil Allah kami gok asini rohamdo sadok portibion terbaik kami marsaur di huriamon mangidehon aked de puji-pujian pasahaton akatangi yang pangidoan lumobi mamanangihon nasian hatami Tuhan mauliate madi hatam nagabe hanguluan nami natotong paingotok kami ai hodo nagabe haporusan dohot haposan nami asa tungboy ali Tuhan hubulus hami pardalanan ningulu namion jalaboy hami sinok modum burngin nai ditikihu papiak hami pamatang namion ai pasu-pasu do hape naniliomu di hami mulutung boy hami sinok modom dope di tanoon Tuhan ajari mahami di sudi gulmi ningulu nami aka parukilon aka hasusaan kekhawatiran angan-angan cita-cita dohot aka sogon ni roha nang fitnahan tuduhan-tuduhan palsu na binahin ni hala tu hami na sujadi imanga bati sonang ni roha nami dohot dame ni roha nami alai di situasi i naing matotong jauh-jauh hami tuho maporus hami tuho ay hodo de bata nami natotong manangihon hakkahasian na tangihonom mudo alusam mudo jauh-jauh niyak kana magkasiyaniho
Alan ia lusi ma Tuhan, jojo ni ruas ni huriamon, ganup ro nasida pasahat tong uluna tuho, dohot pasahaton nasa parsorion ni nasida si ganup pari tong atong aning uluna. Tuhan dewata, totong ma ajari hami, asa boy hu pake hami partikian, hohom hami ale Tuhan, laho mabarhon aka pengampunan, tuakan humalia kami, jala totok kami boy mengevaluasi diri, jala sianima boy pelehon nami aka pelean hamoleateon, pelean hasitongan, pelean nadumenggan tuho. Atau ngasi maruham Tuhan, asa diganup ari ganup tiki, say masihol sudi hamion, majalo sondang ni bohimi, ay ido pasu-pasu nagabe, sumber nilas ni roha, doho damai sejahtera, di tong-tongan ni ngulu nami ganup marsada-sada. Atong pasaor ma, sodakom mabuhimi, tuhami saluhu nanapungu di ngananon, doho sude ruas ni huriam ale Tuhan, di dia penwaing nasida maringanan. Upasahat hami mangulu ni nasida tuho, siada dana na met sahat wakana matua, homa ale Tuhan marhite bohim na marsinondang di nasida, na manorangi parnguluan di nasida, na patiurhon pardalanan di nasida. Asi maruham paso-paso akan atoras totong di bagasa sahala mangajar-ajari kayanakon poparan ng pinalumehom mutin nasida. Jala di bagasan gugu semangat na baru ganu pari mangulahon aka ulahon na Tuhan asa tungboy parsaulihon ni nasida rezeki na tau si halas sonon na ditong-atongan ni ganup rumah tangga ni nasida. Paso-paso ma Tuhan ganup rumah tangga suami istri sa totong di bagasa sadani roha di bagasan holong di bagasa dame lahu pature-turehon par rumah tanggaon ni nasida. Paso-paso nang akayanakon ng pinalumehemmu. Di sude pertumbuhan fisik dohot kerohanian ni nasida. Asa ho mana turu campur tangan. Pada udah dana kisian elailan ni hapor tibio do sibulis. Na manusaya rohana pikiran na dohot holong ni rohana. Marado pon na tua-tua na keluarga na terlumu bima marado poko. Manang dia pinarsitannya kada dana kituhan na so maralo tulomo ni roham. Asi roham pasahat maitu nasida. Secara khusus matu akayanakon ni huriam na di bagasan partikianon sedang paradeho dirina laho mangadopi aka ujian masuk tu perguruan tinggi negeri tu aka instansi-instansi na sinakapan ni nasida asima roham patau maka dana naki papos rohana asa totong percaya diri nasida Tuhan lahu mangadupi aka tes manang ujian naikos jadopan ni nasida asa marhitai dapokna akan napinarsitan ni rohana masuk tu universitas manang perguruan tinggi negeri na hinalomohon ni rohani nasida asima roham Tuhan upasahat kami matuho asa ho matotong natotong mangula di sudi aka pardalanan ni masa depannya kayanakon ni ruas ni huriam. Tuhan debata mau lihat do di pasah rohanami di aka pasu-pasu sonang ni roha las ni roha hahi pason do gajang ni umur nong pinasaha mutu hami luhu na di bagasan nasa minggon ajari hami mamakai asalam tudenggan na parulaon nami dohot aka parngulon nami siapari. Jalahu diho kami do karuasmu na tetap do berjuang alanya kaparsahiton na songgop tu pamatang di nasida apehom matangamu nagokhu aswali Tuhan patanggal manasa sahisian pamatang di nasida marhiti ka obat perawatan si panganon si inumon dohot holong ni rohani keluarga na merawat nasida anggiat boy sikop hahi pasoni di pamatangna akan nama dele susah alanya parulaon ni nasida dot aka parkarejoan manang alanya ka ekonomi asima roham rupiah karuasmon membuat solusi na denggan na hobar tulomo ni roham asa boy ruar nasida sian nasa pergumulan ni nguluna atong Tuhan nami upasahat kami mangulu nami tuh dongani urupi hami madalanisa hobar tulomo ni roham urasi hami sia dosa pangalasyon nami urasi madosa ni salhu na ruas ni huriam asalam tutama na hami gabi haboran ni pasu-pasum holan marhiti guarnya anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion. Amin. Mari de mahita laos tapasahat ma pelian na paduahon dohot amplop laho pasahatot tatu peserta festival kor paropuan nasian huriat. Masih di bangkit
Atangnya koma peliata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mau liutus. Upasahat tami masya na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na hustus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di Banua Gijang, say pinarbadi ama guarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madhita Saluhutna.